change the world. Kha ishiwui, iwui quotation eina opposite eina pamda khalei. Lairik katam kashi apong leilaga akhala luma shula pam, pura opposite eina ya. Chieina ishi nida sālaga thāda, hikathāwui ningrin eina, next year wui vang thāda katamshilaga akhavalaga chungmeida shokkhavai vang da hithāda ningrin eina katam kasāna. Chieina ishina arui thāda zatvāki kajiwui, kala ithumna sāda khaleiwui, ina teomeikha hāngchithei, ishiwui UPSC exam laga, ngarāngi kupsang sera, ashina khuimikhavai, sāda, khuimikhavai vang thāda ngarāngi kupsang sera, chimangli ishi mi SSC free coaching hi mi 250, arui mathālāk eina, ningsanglāk eina athumna khuimilaga pamda khaleina. Chilaga ishi mayarnaowui coaching, PG laga shomilaga athum kali aso ringphālāk eina hanshai pai mada hanshai shimingla, athumna ngasangki sāngaroka athumna thāda sāda khaleina. Chimang maningla ishi shanaowui PG laga shomikhavai da, ngarāngi kupsang seraga thāda pamda khaleina. Kala ithumna thāda ot sāvā sāwung chili mavākhui mavākashung tarākha leisāra. O, ishina thāda pheiva, thāda pheikar yonkahai chi thāda tarākha lei. Kha chili thāda pheomilāklu. Mavākhui mavākashungli, seihā sālāk eina thāda ngachonmilāklu kaji ishi chikali mathun eina thāda ngakaoda lei ya. Chieina hina hili, o, ishiwuili, ava avābing, amei ngarābing, asonaobing, izarva kala ikatobing. Ishi hi khokkha yangkha ningkha sāda, thāda ishi akha eina akha leishingarok, akha eina akha thāda katomngarok, mangā mawui vālāksa kaji thāda ina hāngngaida lei. Chieina makupshaora kha ina thāda khararchan akha hāngyanghaowa. Japanese Second World War atamli Japanese shipai akha hi, a hi longli singkapam sāna. Kajiva naoshinao akhana kathi amun khanukli punglaga shangrā kasāna. Chieina aruiva shipai pāshina, "Hei, akato, nawui khanukli pungda lei kathi amun chi marikmala, henhaolu, laga nawui mangā zati pāli shongfa zati zathaolu," kajina. Awui naoshinao pāli khi ngahānka, "Marikmana, hi ikatona," kajina. "Marikmana, hi ikatona," kajina. Phaninga chiwui leikashi, akato akhali leikashi pangshap chi, chithāda sāda, ithumna kha ishiwuili pamda khalei, aja rākha rākazipda khalei, ava avābing, o amei ngarābing, ithum kha akha eina akha leishingarok katomngarok mangā mawui vālāksa cho kaji hi, thāda ina hāngngai, thāda hānglākna. Chiva ina thāda ishi khokkha kasā, nathumwui kakatom hi ishi chikali kathā ningchāngphunga, tarākha sāphunga kaji ya, thāda ina chi hāngngaida khaleina. Chieina ina makupshaora kha thāda, ishiwui participant hili kala mahaimeiranu, kala ishi yarui rāzangda khaleibing hili, nathum aja marāngarumsa chi chapi, ya kha mapung phārarmara kaji hāngngaida lei. Chieina ilongnao, rilu, itaonao, thāda, yalu, kutnaling, ningshishe. Chieina ina hi stage wui eina matao achāra kha ishi president, ning yangphaira stage mangā vākamilu jiakha ishi presentation na pāngrāna teokha rāmikhavai lei, chieina ishi president mangā vākha kamilu. Ina aming vāthaomanki, chili mathang mathangda kama. Khare sāda ishi maso sāmida khalei Khuira Karngam Zimik nana mangā vākha kami. Yaruina pāng kaphimi. Cha, chiwui thili Reverend Sheldon Shimray, Pastor. Nana kha mangā vākha shokmi ningshi. Chiwui thili Doctor Umaling R Shimray, Home Missionary, DCD. Chiwui panelist wui eina Doctor Sophio Mahongnao, chiwuili. Kha ngarānmi sālu. Chiwui thili groom la Soshoni Makhang. Shi pang pangmida, kashida pangmida shangrao. Hili groom la Soshimi Makhang. Icha. Ana hili maleisākha ishi groom. Asho groom iwui eina Miss Sanjula Awushi. Ana hili maleisākha va ishi artist wui eina Jonah Jaman. Hili KPK Rahim. Hili KPK Rahim. Chiwui thili, chiwui extempore speech judge wui eina Liadon Chithum. Extempore speech wui Liadon Chithum. Chiwui thichangli Lanjui Mahongnao. Chiwui thili Ungrithan Chaju. Ungrithan Chaju. Acha, chiwui AC, AC. AC judge wui eina Rebecca Awushi. Chiwui thichangli Doctor Yaruiphang Haorei. Ishi poetry judge wui eina Jim Kasong. Jim Kasong. Cha ana hili maleisākha, chiwui kaphanili Ningyaophi Luikham. Chieina aja host khani, ringphāla ringphāngasakki kaji, sifla sifngasakki kaji, ishiwui Sangmi Kazingmei. Awui chizangli Sanjiwin Zimik. Kha ajiwui hili, ishiwui education team li zangda khalei, ishi Lasho, Yemila Shatang, nali stage pāng akha khamilu. Yemila Shatang. Acha, chiwui chizangli ishi panelist wui eina Sushomi Makham. Athang chi, welcome, pangshākha leikahai. Kala ithumna machisakkapai ishiwui TCD wui secretary, ishi amei Masonna welcome akha khami. Amei Mason, kala khamangā kashap yola nishina. And I would like to invite our Maram President to kindly come on the stage to receive a token of appreciation. And I would like to invite the Maram President to kindly come on stage to receive a token of appreciation as well. Ishiwui, oh, sorry. I would like to invite the Marine General Secretary to invite you kindly on the stage to receive a kind of, like, small token of appreciation. Acha. Acha, ashi President na hili khamlai na, neli ra ashi mang na mangā khami leosi. Maramli President li kasung nao lak sar le ring na. Chona rongkul ka aya chon ka ni, tan ti dra mi free. Malaida ishiwui, mangalai kapai atam kachida zurka ni ba sikachang yang shim matili ithumli thāda atam kachida yangmi shon chi thāmi zachon kaji. Amei Aliap, nalaga stage pāng khami ningshi Athumli ishi amei sona khamangā vākakami ishi Reverend Shishe. Arui pāngran sāki kaji hina da katang sāsāki, mavākapai mavākashung chi aram thāda ngairoi eina khila sāsāki. Kaja athangli ina hāngngaira ko, ithumwui mavākapai mavākashung tarākha leisāra, chieina athang kaja khayon akha khani zanghaina. Chiwui eina thāda pheomilu kaji eina luishida, ishiwui executive kala ishiwui education project team wui eina mathun sāda akha chida nathumli hāngluishida lei. Ningshi share. Ningshilāk.